Atu ah hin thawngpang hi kan thei peng. Minung tampi an thi cang. Minung tampi nih zawtfahnak an tawn. Cu chungah cun a serious deuhmi tete zong an um i cun vawleicung ah hi COVID-19 zawtnak a tongmi hi tingkua leng an kai cang timi thawngpang hna kan vun theih. A si thawngpang cu kan theih ko lai. Sihmanhsehlaw kha vialte kha nangmah le keimah nih kan thin a phan ding caah khan rak si lo i cun daithlang in kan um ding ca zong khan si fawn lo i kan i ralring lai. Cun Pathian sinah thla kan camnak chinchin tu ah khan rak si ko seh ti hi ka saduhthah te kha vun chim hmasa ka duhmi a si. I nihin caan ah hin zawtfahnak a tongmi minung tampi an um i cu chungah cun zumtu unau hna nih hin kan mit pahnih in zoh a herh ngai tiin ka ruatmi cu zeidah a si ti si ahcun zawtfahnak an tong i cheukhat cu a thimi zong cu an um. Cu chungah cun a tam deuh hi an dam ṭhan timi kan hmuh tikah hin khatlei ah hin thinphan ding ngaingai cu a si ko nain khatlei zong ah hin kan thin a phanmi chung te ah hin hnangamnak thawngpang zong a rak um ṭhan ti hi kan mit pahnih tein zoh hna usih law ti hi sawm kan duh hna. Cucaah cun an thi timi kha khatlei ah khan thinphan ding cu kan hmuh ko nain khatlei ah khan a tam deuh cu an dam ṭhan timi kha khatlei ah kan mit le kan hna te zong kha vun chit peng i cuticun Pathian sinah hin lawmhnak bia chimh bu tein thlacam hna usih ti hi sawm kan duh hna. Asiahcun kan Baibal chungah minung pakhat kong hmasa bik ah ka vun chim lai. Cucu hodah a si kan ti si ahcun Noah a si. Noah hi vawlei cungpi hi sualnak in a khat dih i vawlei hi a thurhnawm tuk cang tiin Pathian nih a ti tikah hin Noah hi a rak thimmi a si. Cu Noah cu kan zaten kan theih bantukin Pathian nih lawng na ser lai tiin ti lawng a ser i cuticun Pathian nih a chimh ning tein lawng hi a ser. Ka hmun ah cun na ser lai ti a chimhnak hmun ah a ser i cu thing cu na hman lai a ti i Pathian nih a chimhmi thing te kha hman. Cun ka ṭia si na thuh lai ti ka ṭia si a thuh. Saram pawl hna cu cutin na tlaih hna lai ti Pathian nih a chimh ning tein a rak tuah i cuticun vawlei cungah a tlungmi buanchukcho tilian nganpi lakah cun Noah le a chungkhar cu him tein cu buanchukcho thihnak chungin an luat ti kha kan zaten kan theihmi a si. I hi chung te ah hin a tawinak ten vun langhter ka duhmi cu zeidah a si tiah cun cheukhat nih Noah le a chungkhar cu lawng chungah an um caah an him tiin kan ti men hna lai. Lawng chungah an um caah an him kha rak si lo i zeidah a si ti si ahcun Pathian nih a chimhmi ning tein thil hi an rak tuah caah a si. Pathian nih a chimhmi ning tein an rak ṭhu i an rak dir i khua an rak sak caah hin cu chungah cun zeidah aa tel ti si ahcun lawng sak le lawng chung in luh tiang kha aa tel mi vialte kha rak si i cucaah cun lawng chungah an um sawsawh caah khan rak si lo i a hramthawk in a dongh tiang kan vun zoh si ahcun Pathian bia ning tein an tuah i Pathian bia ning tein khua an sak caah hin an him thihnak chungin an luat ti hi kan hmuh khawhmi a si. Cucaah cun dawtmi zumtu unau hna zeidah si ti si ahcun hika ah Noah a luatnak hi lawng chungah a um si lo. Pathian bia ning in a nun hi a himnak le a luatnak si. Nen caan zongah zumtu nangmah le keimah kan nunnak hi zeidah a si ti ahcun atu caan ah COVID-19 zawtfahnak a tlung i inn chungah he tin kan i kharkhumhmi kha self isolation an ti kan i kharkhumhmi kha kan himnak taktak hi a si lem lai lo. Zeidah a si deuh lai ti si ahcun a nungmi Pathian nih a bia a bia nungtu hi nangmah le keimah kan himnak a si deuh lai ti hi vun chim ka duhmi a si. A pakhatnak ah kan himnak cu zeidah a si ti ahcun kan Bawipa Jesuh Khrih kha kan himnak a si. Cu kan Bawipa Jesuh Khrih kha kan himnak a si bantukin atu ah hin zeidah a si ti ahcun cu kan Bawipa Jesuh Khrih nih a rak chimmi a bia, Kan Pathian a nungmi Pathian nih a bia hi nangmah le keimah kan himnak si. Inn chungah kan i kharkhumh sawsawh hi kan himnak si hrimhrim lo ti hi kan za tein kan theih ding ti zong ah khan a thar in kan nunnak ah hin remind i pe ṭhan hna usih law ti kha sawm kan duh hna. Cucaah cun dawtmi zumtu unau hna inn chungah kan i kharkhumh ko a hmaan ko. Sihmanhsehlaw kan nunnak ah biapi tuk hringhranmi cu inn chungah kaa kharkhumh hi a za cang timi lungput hi kan ngeih ding hrimhrim selaw ka kut kaa ṭawl hi a za cang timi hi kan lung ah um hrimhrim ding si lo. Zeidah si tiah cun inn chungah i kharkhumh ko bu ah khan Pathian bia in khuasak loin Pathian bia ning in ṭhut dir loin Pathian zong kha tlaihchan lem loin Jesuh Khrih ah khan himnak kawl lem loin zeidah si tiah cun inn chungah khan i kharkhumh ko i TV hna zong kha he tian zoh peng khawh a si ko. TV hna zong kha zoh peng khawh a si ko. Cucaah cun TV he te na zoh lai inn chungah naa kharkhumhmi kha na himnak a si lai maw kan ti cun na himnak a si dih lem lai lo dakaw. Cucaah cun Pathian a bia tu kha nangmah na himnak si lai. Khrih chungah na um tu kha na himnak si ko lai ti hi a thar in thazaang pek i vun chim ka duhmi a si. E nihin caan ah inn chungah kan um dih caah cheukhat cu zeitindah kan um ti si ahcun kan Facebook hna ah kan save mi movie zatlan ti bantuk te hna kha he ten kan chuah ṭhan i pakhat kan zoh hnu pakhat kan zoh, pakhat kan zoh i pakhat kan zoh, cun he ten a changchang kan zoh hna. Korea zatlan kan zoh, Taluk zatlan kan zoh, cun Kawl zatlan kan zoh, Mirang zatlan kan zoh, India zatlan kan zoh, a phunphun in kan zoh, kan zoh, kan zoh, kan zoh hna i atu ah hin na hleili chungkhar ah hin he vialte hi ka zoh dih hlan tiang ka zoh lai ti bantuk pungsan in a zohmi zong minung tampi kan um. Cucu a ṭha maw kan ti si cun khat le a ṭha ve ko ee. Sihmanhsehlaw kha movie zoh le zatlan zoh lawng tein kan caan a dih si ahcun khakha Pathian nih a kan duhpiakmi a si hrimhrim lo. Pathian nih a kan duhpiakmi tu cu zeidah a si tiah cun hi caan ah hin Pathian a bia he khua kan sa maw ti hi Pathian a bia he khua kan sak ding hi Pathian nih a kan duhpiakmi a si ko ti hi atu caan zong hin a thar in vun sawm kan duhmi hna a si. Cucaah cun movie he khua sa tuk lem hlah, TV he khua sa tuk lem hlah, na Facebook he khua sa tuk lem hlah, a caan caan ahcun zoh ding si ve ko. Sihmanhsehlaw atu caan ah hin zeitindah caan kan hman ding si kan ti si ahcun dawtmi zumtu unau hna, Pathian bia tampi in kan rel ding si. Hi self isolation kan timi chungah hin Bible kha i lak law, cuticun he tin Bible hi vun rel hmanh law, hi self isolation kan timi inn chungah kan i kharkhumhmi chungah hin zeidah a cang lai kan ti si ahcun Bible kan vun rel ko si ahcun Pathian nih bia kan ruah hrimhrim lai. Bible hmanh hi Genesis in cun Biathlam tiang hmanh kan vun dih khawh mi si. Cuticun Bible a rel bal lomi unau hna kan vun si ahcun Salm chung ta ti bantuk te hna kha vun rel u law nan caah hin a hlawk tuk lai. Efesa chung ti bantuk te hna kha vun rel u law nan caah hin a hlawk tuk lai. Hebrew ti bantuk te hna kha vun rel u law nan caah hin a hlawk tuk lai i cun kan Bawipa Jesuh Khrih nih thawngṭha a rak chimmi Matthai, Mark, Luke, Johan te hna hin he tian kan vun rel si ahcun ei a ngan pahra pahra tiang hna na vun rel, pakul tiang hna na vun rel si ahcun mah Bible hmanh nih hin an suai ko lai i he tian na vun peh lai i na caah hin himnak le damnak lawng a si si loin zeidah a si tiah cun Pathian nih a bia na relmi thawngin bia tampi an ruah lai i Pathian nih a tampi an theihter lai i thlarau le a thluachuahnak na co lai i Pathian bia nih a ratpimi taksa thluachuahnak zong na co lai i na chungkhar ah daihnak um lai i damnak zong um lai i cuticun Pathian he khua na sak chinchinnak a si ko lai ti hi sawm kan duh. Culawng si loin cu cutin si loin zeidah si ti si ahcun khakha a caan kha a lak in kan hman sawsawh si ah khan cun kan caah zeihmanh hlawknak um hrimhrim lai lo. Cucaah cun Bible hna rel u sih. Cuticun Pathian hla thiang hna sa u sih. Pathian thangṭhatnak hla hna he tin sa ko u sih. Guitar hna tum u sih. Guitar kan tum lo zongah khan va va lut va chuak pah in veranda le kan va kal ti bantuk ah siseh, cun veranda kan ṭhut, inn ah khan a kan ṭhut ti bantuk zong ah khan Pathian hla thiang te hna kha vun sa pah hna usih. Cun thla hna vun cam pah hna usih. Kan khuk kan bil i thla hna kan cam lai. Khuk bil in thlacam ding kha a si thiam lo si hmanh ah zeitindah kan um ding si tiah cun rian kan ṭuan pah, pangka hna kan vun ṭawl pah, padim pauh hna kan vun thianh pah, inn kan vun thianh pah, thil kan sok pah ti bantuk ah khan kan lungthli tein Pathian sinah hin thlacam khawh a si. Pathian sinah hin nihin tiang damnak he lam na ka hruai caah kaa lawm tuk. Damnak he ka chungkhar lam na ka hruai caah kan i lawm tuk tin Pathian sinah hin lawmhnak bia chimh buin thla cam khomi kan si. Dawtmi zumtu unau hna, kan Pathian nih a ṭha tuk cu. Thil kan suk bu in rian kan ṭuanmi, thla kan cammi zong Pathian nih a kan theihpiak. Cun hitin lam kan kal pah in Pathian sinah thla kan cammi zong Pathian nih a kan theihpiak. Cucaah cun atu tan ah innka kan i kharkhumh i kan ummi chan chungah hin Pathian bia he khuasa hna u sih. Pathian he khuasa hna u sih. Pathian sinah hin thla cam hna u sih. Cu lawng si loin Bible rel hna u sih. Cun hlathiang sa hna u sih. Cuticun kan caan hi kan hman si ahcun kan nunnak ah lawmhnak, hnangamnak, daihnak a um lawng si loin zeidah a si tiah cun Pathian bia nih himnak a kan pek ko lai. Pathian bia nih himnak le lawmhnak a kan pek hrimhrim lai ti hi hmasa bik ah vun chim ka duh. A pahnihnak ah Daniel a nun hmang tein kan zate thazaang la hna usih ti sawm kan duh hna. Daniel hi Israel ram um lio ah zeidah si ti si ahcun Nebuchadnezzar siangpahrang nih ram a rak lak i cuticun an ram ah a kalpi hna i an ram ah rianṭuan dingah cacawn dingah a kalpimi mino lakah hin aa telmi si. Mino cathiam te a si. Hi pa hi hitihin a kal tikah hin a nu le a pa hi an i hlat. Cu lawng si loin biaknak lei hruaitu pawl hna he zong an i hlat i hruaitu ṭha zong a ngei kho ti lo, cawnpiaktu zong a ngei kho ti lo. Sihmanhsehlaw cawnpiaktu an um lo caah Daniel hi daithlang in um maw kan ti si ahcun um lo. Dawtmi zumtu unau hna, nihin caan ah mi tampi cu biakinn khar a si cang ti hrawnghrang in cawnpiaktu zong an um ti lo i ti he tin daithlang in khua a sami zong minung 100 lakah pakhat pahnih i tel khawh a si. Cu 100 lakah khi bantuk minung pakhat pahnih ah naa tel lo ding hi a biapi tuk hringhran. I Daniel cu cawnpiaktu a ngei ti lo, biaknak lei ah hruaitu a ngei ti lo, thlarau lei zong ah he ten thazaang petu a ngei ti lo. Sihmanhsehlaw Daniel cu mino te a si nain Pathian kha miram dang ah khan a ṭih peng timi kan theih. Cun Pathian sinah hin ni khat ah vei thum he tin thla a cam peng. A caan caan ah huam caan zong um lai, huam lo caan zong um lai. Sihmanhsehlaw Daniel nih hin nge tin thla a cam. A caan caan ah a huam lo caan zong um lai tin ka ti tikah hin Daniel hi taksa minung si ve cu a bat can hna um lai. Cun hawikom hna an i nuamnak ah i tel ve i hi bantukin thlacam ah can dih cu ti bantuk pungsan in a ruahnak ah khan ei lut can zong thil can tampi um ko lai. Sihmanhsehlaw Daniel cu punghman tein nikhat ah vei thum Jerusalem lei ah hawih in he tian thla a cam peng ti kha kan hmuhmi a si. Cun zeitindah a si ti ahcun Daniel cu zei bantuk dirhmun khoika ram a phan hmanh ah zei bantuk lawmh can a tong zongah nuamh can a ton a ton zongah Pathian a bia pengmi si ti kha kan vun hmuhmi si. Cucaah cun Daniel cu minung lei in cawisangtu a ngei ti hna lo nain minung lei in ṭanhtu zong a ngei ti hna lo i a phun hawi zong nih an ṭan kho ti lo i cun a background zong nih khan a background vun zoh zongah khan ṭanhtu ding an um ti lo. Sihmanhsehlaw Daniel cu Pathian nih a cawisan i siangpahrang hmaiah mithmai ṭha a pek, fimthiamnak a chapi he tin a rian kha a sang chin lengmang timi kan hmuh. A rian a vun sang chin lengmang i mifim lak bang khan hman ah khan fim deuh ah khan Pathian nih a cawisan. Cu lakah cun Pathian nih a hlei in fimnak a pekmi cu mang leh khawhnak fimnak hi a rak pek ti hi kan hmuh a si. Cu tikah zeidah a si ti ahcun a hawile pawl hna nih khan a cungah nahchuahnak lungthin an ngei. An ṭuanmi aa khat, a lohching zong aa khat, an cawnmi zong aa khat. Sihmanhsehlaw annih kha a rak fim deuh. Cun siangpahrang zong nih khan mithmai a pek deuh, a reng zong a sang deuh tikah khan a hawile pawl nih khan nahchuahnak a cungah an vun ngeih i zeitindah an ti ti si ahcun siangpahrang bawipa sinah khan an va kal i siangpahrang bawipa Nangmah sin dah ti lo ahcun Pathian dang sinah thla a cammi hna hi chiandeih thong chungah thlak si hna seh tin nawl chuah law cuticun na power a sang lai i mi nih khan an i upat lai i ti kha he tin a phunphun in an vun porh. Hi siangpahrang bawipa zong hi mifim a rak si lo aa thei. Zeiruangah ti ahcun a dang pawl hna nih a hawile pawl hna nih hitin an ka ti hi zei tinhmi an ngei ti kha thaizing kiptuh lei ah hmaikum ah zei thil dah kan cungah a tlung kho ka mi hna le ka rianṭuantu hna cungah a tlung kho ti kha a zoh kho ti lo. Nihin thil a cangmi lawng khan nihin ah a zoh kho i hmaithla a zoh kho lo, hmaikum a zoh kho ti lo. A zoh khawh ti lo caah tikah zeidah si ti ahcun hihi Daniel an rawinak si tikah lung a thei lo. Cu tikah zeidah si ti ahcun keimah nawlngeihnak a san ding si ahcun a ṭha ko cu ta ei ti. Cuticun nawl a hei chuah ti kha kan hmuh si. Ram pumpi ah a thanh hna. Cu thawng a theih tikah Daniel cu nikhat ah voithum a cam peng ṭhiamṭhiam. Zumtu tampi cu thawngpang a chiat si ahcun he le chet in Pathian sinah thla kan cam. Thawngpang a ṭhat si ahcun thlacam ding zong kan thei lo. Sihmanhsehlaw Daniel a nun aa dawh tukmi cu zeidah a si ti ahcun mino te a si ko nain Cheukhat cu tar pipi kan si cang, upa pipi kan si cang. Fahnih, fathum, fali, fanga ngei cia kan si. Tu le fa hi khua a sami kan si. Nan Pathian sin a thlacam ding a thei lo hmanh kan tam tuk cu. A sa kong hna tong pah rih mi. Kuak he, kuiya he, zu he khua a sa rih mi hna minung tampi um si. Kan fale hmanh zu an din lo lio ah khan Hringtu pa le pipi nih zu a dingmi ti bantuk te hna um si. Kan fale pawl hna hmanh nih khan Pathian an ṭih lio ah hringtu nu le pipi nih zeidah kan tuah tiah cun khaini hna kan hmawm. Facebook tuk ah khan kan can hna kha kan dihter i bantuk hna kha khan zumtu aa ti komi minung tampi rak um seh. Sihmanhsehlaw Daniel cu mino te a si ko nain thawngpang ṭha a theih zongah khan nikhat vei thum thla a cam i thawngpang a chia atu cu zeidah a si? Siangpahrang bawipa sinah thla a cam lomi siangpahrang bawipa a bia lomi cu chiandeih thong chungah thlak si hna seh timi a vun theih ko zongah khan nikhat ah vei thum thla a cam peng ṭhiamṭhiam. Cu tikah zeitindah a si ti si ahcun siangpahrang nih khan siangpahrang sinah khan a nahchuahtu pawl hna nih khan an vun ṭaing. Cutin an ṭaing zongah khan Daniel cu vei thum a cam thiamthiam, nikhat ah vei thum cam thiamthiam. Ṭih in a ngol hlei lo, a thli te zong an cam hlei lo. Cu tikah siangpahrang bawipa nih zeidah a ti ti si cun, aw, Daniel cu nikhat a vei thum a cam i atu ah hin chiandeih thong chung i thlak ding cu Daniel pei si cang hui ti a theih tikah a ngaihchia tuk hringhran. Zeiruangah tiah cun Daniel hi a mang rak lehpiaktu zong si. Cu lawng si loin a hawi dang pawl hna nih an ṭuan khawh ti lomi, an thluak nih a phan khawh ti lomi tiang kha Daniel hi rianṭuantu si. Cucu Baibal chungah mah tiangtiang in cun aa ṭial lo nain aa thei tukmi cu zeidah a si tiah cun Daniel cu hawinak in fim deuh in Pathian a cawisan ti kha kan theih. Cucaah cun an tuaktan khawh lomi, an tuah khawh lomi tiang kha a tuahpiak hna ti cu aa lang ko cu. Cu tikah zeidah a si tiah cun siangpahrang nawl a si caah anmah cang kha Medo Persia uknak chan si caah khan Siangpahrang nih a chim cangmi nawl a chuah cangmi kha i let ṭhan khawh si lo. I let ṭhan khawh a si lo lawng si lo ben zeidah a si ti ahcun mah a hmuh kha niamter deuh khawh zong si lo. Cu tikah Daniel cu chiandeih thong chungah thlak ding si cang. Siangpahrang bawipa a ngaihchia tuk. Cucaah cun siangpahrang a nawl bangin siangpahrang nih nawl a chuah ning te khan Daniel cu an auh i chiandeih thong chungah an thlak ti kha kan hmuh. Cu tikah siangpahrang bawipa nih Daniel cu a sian lo tuk caah zeitindah a ti tiah cun Daniel a ngan paruk a hme 16 ah a rian na ṭuan zungzalmi na Pathian nih khan an khamh ko lai tiah a ti. A rian na ṭuan zungzalmi na Pathian nih khan an khamh ko lai tiah a ti. Hitin kan vun ti tikah Daniel hi pastor bantukin rian ṭuanmi, Khrihfa upa bantukin Pathian ca rian a ṭuanmi bantuk ah kan ruah khawh menmi a si. Hihi a chim duhmi si lo. Kawl Bible aa ṭial ning te ka vun rel lai. ရှင်ဘုရင်ကလည်းသင်မပြတ်ကိုးကွယ်သောဘုရားသည်ဘုရားသခင်သည်သင့်ကိုကယ်လွှတ်ပါစေဟုဒံယေလကိုမိန့်တော်မူ၏။သင်မပြတ်ကိုးကွယ်သောဘုရားသခင်သည် a rian na ṭuan zungzalmi a ti bak lo. Zeitin dah ti? Na biak pengmi tem piah ku kue to a ṭial ning tein kan vun leh si ahcun cat bang lo in na biakmi Pathian nih in khamh ko seh law tin Daniel kha a ti. Na biak pengmi Cucaah cun Daniel hi zumtu sawsawh te a si ko. A nungmi Pathian a biatu zumtu sawsawh te a si ko. Pastor zong si lo, evangelist zong si lo, Khrihfa upa zong si lo, tlangbawi zong si lo, prophet zong si lo, Levi mi zong si lo. Mi sawsawh te kha si ko, zumtu sawsawh te kha si ko. Sihmanhsehlaw siangpahrang bawipa nih a nunnak kha fiang tein a theih tikah Daniel cu nikhat ah voithum thla a cam peng i a nungmi Pathian kha a bia pengmi si ti kha a theih tikah zeitin dah a ti? Cat loin na biak pengmi Pathian nih in khamh ko seh law tin ti. A biakmi hmanh kha cat loin si cu te ma piah ku kue to ma piah ku kue to cat bang loin na biakmi a caan caan ah biakmi si lo Sunday ni lawng ah biakmi si lo cacawn ni thum zan lawng ah biakmi si lo Daniel nih Pathian rak biakmi kha nifatin te cat lo in a rak biak ti kha a lang si. Cucaah cun khakha a biakmi kha siangpahrang bawipa nih fiangten theih tikah Daniel nangmah nih cat loin na biak pengmi nifatin te na biak pengmi ngol loin na biak pengmi Pathian nih khan in kham ko seh law tin ti. Cuticun chiandeih thong chungah an thlak. Chiandeih thong chungah an thlak i Sihmanhsehlaw Pathian cat loin a biatu, Pathian he khua a sa pengtu, Pathian he umṭi pengtu Daniel cu chiandeih thong chungah khan Pathian nih umpi. Chiandeih hmur vialte kha vancungmi thlah hna i vancungmi nih khan an vun phihpiak dih. Chiandeih thong chungah Daniel le chiandeih cu hawikom bantuk in an um ti kha kan theih. A pawng ah chiandeih an um maw? An um. Sehhmang an si maw? An si. An si bak. Sihmanhsehlaw chiandeih nih an seh maw? Seh hlah. Dawtmi zumtu unau hna, Pathian hi cat loin bia peng ko. Pathian he khuasa ṭi peng ko. Pathian he khua na sak ṭi, Pathian bia he naa komh peng, Pathian cat loin na biak peng, Pathian na hawikom na si peng si ahcun na pawngkam ah COVID-19 zawtnak zong um ko seh. Na pawng ah khat lei ah Ebola zawtnak zong um ko seh. Khat le HN, H1N1 zawtnak zong um ko seh, zawtnak rai a dangdang zong um ko seh, Pathian he hawikom na si i Pathian kha Daniel bantukin cat loin a biami na si si ahcun Pathian nih Daniel cu chiandeih thong chungah chiandeih chungah khan him tein a zoh bantukin him tein an zoh ko lai. Pathian min thiang thangṭhat si ko seh. Daniel cu thonginn chung a phan i nuam tein um ko. Amah ca zeihmanh piahtana si lo. A chini zoh ahcun chiandeih sehhmang lawngte a paw a ṭammi chiandeih lawngte an si. Minung ca ral a ngan bik an si. Sihmanhsehlaw a ca ral an si lo. Zan a vun phan cu siangpahrang bawipa cu zanriah ei kho ti lo. Baibal kha ṭha tein vun rel hmanh. Daniel ngan paruk cung in tang tein vun rel hmanh. Zanriah ei kho ti lo. Zeiruangah Pathian a bia pengmi, Pathian a ṭihmi pa, Pathian sinah he ten pungman ten thla a cam pengmi pa, Pathian nih a cawisanmi pa kha then chiandeih thong chungah ka thlak sual cang ti a theih tikah rawl ei kho ti lo. Rawl ei lo lawng si loin zeidah a si ti si ahcun zan zong aa hngilh kho ti lo. Aa hngilh khawhnak caah tin an ti music he tin a mitku vun thlimnak caah khan he tin an tum piak nain aa hngilh kho hlei lo. Aa hngilh kho hlei lo i zeitindah a si ti ahcun siangpahrang bawipa kha i hngilh lo lawlaw ahcun ti si lai cu zingka tein a tho i A hme pakulnak ah siangpahrang bawipa cu ti ṭah aw a chuak i a ṭap buin Daniel cu a auh i a nungmi Pathian A salpa Daniel, cat loin na biak pengmi Pathian nih chiandeih ral chungin an khamh kho maw? Tiah a hal. Kawl Baibal a ṭial ning kha ka vun rel rih lai. ငိုကြွေးသောအသံနှင့် ဒံယေလကိုခေါ်၍အသက်ရှင်တော်မူသောဘုရားသခင်၏ကျွန်ဒံယေလ၊ သင်မပြတ်ကိုးကွယ်သောဘုရားသခင်သည်သင့်ကိုခြင်္သေ့ဘေးမှကယ်လွှတ်နိုင်သလောဟုမေးတော်မူ၏။ Cat loin na rak biak pengmi Pathian nih khan chiandeih ral chungin an khamh kho maw tiin zingka te a tho i ṭah aw chuah bakin a ṭap a ṭap i Daniel kha a va hal. Amah ruahnak ah cun Daniel kha chiandeih pawl nih an ei dih cang i a ruh lawng tang lai tiin a rak ruah. A thi cang zanzan ah a thi cang tiin a ruah caah khan ṭah bu tein chiandeih thong chungah cun a va kal. Sihmanhsehlaw Daniel him tein Pathian nih a rak zoh. Ṭih nungmi chung lakah khan Pathian nih himnak a pek. Ṭih a nungmi chiandeih chung lakah khan Pathian nih daihnak a pek. Pathian he an i kom peng ko. Khoika hmun a phan zongah Pathian he an i kom peng ko. Chiandeih thong chung zongah Pathian he an i kom. Siangpahrang inn um lio zongah Pathian he an i kom peng. Pathian kha cat lo tein a biak peng. Pathian a ṭih peng. Cu tikah Daniel zeitindah ti siangpahrang bawipa a si. Pathian nih chiandeih hmurka vialte kha a ka phihpiak i him tein a ka zoh ko ee tiah a ti. Cuticun Daniel kha leng ah an chuak. Tlawmpal ah amah rawitu vialte kha chiandeih thong chung an vun thlak hna cu vawlei hmanh vawlei hmanh ah an tla manh lo ti kha Baibal chungah kan hmuh a si. Chiandeih pawl nih minung sa ei an duh maw? An duh tuk. Daniel kha an ei kho maw? An ei kho tuk. Sihmanhsehlaw Pathian he punghman tein aa kom pengmi, Pathian a bia taktakmi a pungsan si loin nihin chan ah zumtu tampi cu Pathian kan biakmi pungsan kan biak. A design in kan biak. Daniel cu a design in a bia lo. Biaknak pungsan, AG biakning pungsan, Baptist biakning pungsan, RC biakning pungsan ti Daniel nih Jehovah Pathian a biakmi kha pungsan zeihmanh ngei lo. Amah le Pathian kha a lungthin taktak in an i pehtlaih. Cu an i pehtlaihnak kha Daniel nih a biaknak cu a si ko cang. A bia taktakmi Daniel kha Pathian nih him tein a rak chiah. Amah a rawitu vialte tu kha thihnak an phan ti kha kan hmuh a si. Cucaah cun dawtmi zumtu unau hna, Daniel a nunnak chungin kan fian khawhmi cu Pathian na ṭih ahcun Pathian nih himnak an pek ko lai. Pathian sinah na au ahcun thla na cam ahcun Pathian nih himnak an pek lai. Pathian kha cat loin na biak ahcun cu na biak hmaan ahcun a design in si loin a pungsan si loin na biak taktak ahcun minung mithmai ah a biami pungsan a lawhmi pungsan si loin Pathian hmai ah a biatu taktak na si si ahcun Pathian nih him tein an zoh ko lai. Cucaah cun Pathian a biatu taktak, Pathian a ṭihtu taktak kan si khawh nakhnga caah Pathian tu nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. A pathumnak pawl hna cu hodah an si? Daniel i a hawile Shadrach, Meshach, Abednego an si. Annih hna zong hi Pathian nih him tein rak zoh hna. Nihin caan ah Pathian hi kan himnak si tiin kan ti lengmang. Cutin Pathian nih him tein a kan zoh lai tin kan ti lengmang lio ah hin Khrihfa pawl teh him tein Pathian nih a zoh hna lo maw? Ziah Khrihfa pawl an thih ṭung tiin a ruatmi zong minung tampi kan um kho men. Cun Pathian cu himnak a si tiin kan ti bu ah hin virus nih rak kan deng ve seh law Pathian nih rak kan khamh hlah seh law tiin a ruatmi zong kan um kho men. A si, minung kan si caah kan ruat ko lai. Zeiruangah ti ahcun atu ah zoh ko u law Khrihfa tampi, Khrihfa ṭha ṭha a tampi zong hi virus ruangah hin a thimi an um ko. Vun ti ko usih law Malaysia i a pakhatnak COVID-19 zawtnak in a thimi hi Emmanuel Baptist Church an church pastor, senior pastor a si. Pathian a ṭih hnga lo maw? A ṭih ko lai. Zumtu si maw? Zumtu bak a si ko. Cucaah cun zumtu kan nunnak zongah khan zeidah si tiah cun Pathian cu himnak a si ko. Himnak a si ko bu ah hin hi virus nih a kan deng kho lo maw ti hi vun zoh ṭhan ding hi um ngai mi si. Ziah nihin caan i thimi pawl hna hi teh Khrihfa an si lo maw ti kha vun ti khawh mi si. Cucu Shadrach, Meshach, Abednego hna i an nun nih hin fiang tein a kan cawnpiak ṭhan. Hi hna pathum hi zeidah a si tiah cun siangpahrang nih sermi milem kha biak ding an si. Sihmanhsehlaw kannih cu Jehovah Pathian a nungmi Pathian lawng van le vawlei sermi Pathian lawng kan biak lai i siangpahrang nih sermi milem cu kan bia lai lo tiin an ti. Siangpahrang nih bia u nan biak lo si ahcun meiphu chungah paih nan si lai. An vun timi cu zeitindah an leh? Siangpahrang pa kha, Maw siangpahrang bawipa, hi kong ah hin kan in leh awk a herhmi a um awk zei a um ti awk zeihmanh kan hngal lo. Hi kong ah hin kan i leh ding zeihmanh kan hngal lo an ti. Alh hluahmahmi meiphu chungin le na kut chungin kan biakmi Pathian nih a kan khamh khawh ahcun kan khamh ko seh. A kan khamh lo hmanh ah khan na sermi milem cu kan biak lai lo. Pathian cu kan biak ko lai ti si. Dawtmi zumtu unau hna hi Shadrach, Meshach, Abednego an nunnak an nunnak ah hin kan vun zoh i thazang lak ngaingai ding in ka hmuhmi cu zeidah a si tiah cun Shadrach, Meshach, Abednego nih cun siangpahrang bawipa sinah khan an ti siangpahrang bawipa hi meiphu kong le milem kong he pehtlai in zeihmanh leh awk kan i theih lo kan i leh zong a herh tiin kan ruat lo Hi alh hluahmahmi meiphu na tuahmi chung hin a nungmi Pathian nih a kan khamh khawh ko. A kan khamh lo hmanh ah nangmah nih na sermi milem cu kan biak hrimhrim lai lo. Kannih cu Jehovah Pathian lawng kan biak ko lai ti kan ti. Dawtmi zumtu unau hna, Pathian nih COVID-19 zawtnak chungin a kan khamh khawh. Nain a kan khamh le khamh lo cu Pathian a nawl bak si i nihin caan ah zumtu kan nunnak ah hin kan i ngeih dingmi pakhat cu zeidah a si tiah cun COVID-19 zawtnak chungin a kan khamhtu ding Pathian tin khamhtu ding Pathian lawng ah khan kan i chiah ding kha si lo i COVID-19 zawtnak chungin a kan khamh lo hmanh ah kan biakmi kan Pathian van le vawlei sertu Pathian cu Daniel nih a biakmi Shadrach, Meshach, Abednego nih an biakmi Pathian cu kan biak ko lai. A cungah hin zumh awk tlak tein kan um ko lai timi hi kan Pathian nih nangmah na nun keimah ka nunnak kha a hmuh duhmi cu si. Pathian nih nihin caan ah a hmuh duh taktakmi cu zeidah si tiah cun Pathian nih ka khamh ko lai timi lungput pakhat lawng kha si loin Pathian nih hi virus chungin a ka khamh lo hmanh ah hin Pathian sinah zumh awk tlak tein kan um ko lai. Pathian hi ka biak taktak ko lai. Pathian he kaa pawlkom ko lai. Pathian a bia he khua ka sa ko lai. Timi hi nihin chan ah Pathian nih na nunnak ka nunnak ah hmuh a duhmi cu a si. Cucu thil cu Joshua a nunnak zongah hin an rak tong ve. Moses nih Israel mi pawl hna lam a hruai hna. Cun cu leadership cu ṭhithruainak cu Moses um ti lo hnu in Joshua liang cungah khan khinh in rak si. Joshua nih a hruai hna a hruai hna i Israel mi pawl hna hi mivai vuan cu an si. An phannak ram le an luhnak khuaram i an biakmi Pathian hi i ke nih an phannak ram paohpaoh ah hin khakha an va biakmi Pathian kha miphun dang nih an biakmi Pathian kha biak an hmang lengmang. A nungmi Pathian sinin phauhpian khi an hmang lengmang. Atu le tu te a phauhpianmi miphun an si. Pathian hmai ah zumh awk aa tlakmi an si lo. Mi vaivuan, biaknak lei ah mi vaivuan taktak an si. Cu lio ah cun Joshua nih a rak timi hna cu zeitindah a ti hna? Cun Pathian biak kha nan duh lo a si ahcun nihin ni ah hin nan biak ding cu i thim u. Jehovah Pathian kha biak nan duh lo si ahcun nan duhmi Pathian kha i thim u. Tiva khatlei ral ah nan pupa hna nih an biakmi pathian hna maw? Asiloah an ram nan umnak a simi Amor mi pathian hna dah nan i thim lai? Khi tiva khatlei Egypt ram, thetse ram chung i nan rak tan pahmi nan pupa hna nih an rak biakmi Pathian pawl hna kha maw nan i thim lai asilo ahcun Amor mi hna an pathian khi dah nan i thim lai? Nan duhmi kha i thim u, bia tuah u. Kei le ka chungkhar tu cu Bawipa kha kan biak ko lai. Joshua nih cun kei le ka chungkhar nih cun Pathian kha kan i thim ko lai. Pathian lawnglawng kha kan i thim ko lai. Harnak caan ah a kan kalpi ah si ko seh. Ti um lonak ah a kan kalpi ah si ko seh. Ramcar ah a kan hruai ah si ko seh. Harnak chungah a kan kalpi ah si ko seh. Kannih cu Amor mi pathian hna le tiva khatlei ral i ummi pupa hna nih an rak biakmi pathian ah khan kannih cu kan kal lai lo. Nannih cu nan duh si ahcun va cu pathian pawl hna cu va bia ko u. Kei le ka chungkhar cu a nungmi Pathian lawng kan biak ko lai ti an rak thim. Cucaah cun dawtmi zumtu unau hna, hika ah hin chim ka duhmi cu zeidah a si tiah cun a caan ah Pathian nih hin harnak chung zongah a kan hruai ko. A caan ah zawtfahnak chung zongah a kan hruai ko. Kan dam dih lai, kan thiang dih lai tinak kha si lem lo. A caan ah ngaihchiatnak chung zongah a kan hruai can um ko. Cu chung vialte ahcun kan Pathian nih hin a kan umpi. Daniel chiandeih thong chung a um lio zongah khan Pathian nih umpi. Joseph khur chungah a tlak lio zongah khan khur chungah umpi. Cuticun khua a rak sakpi hna. Cu Pathian kha Shadrach, Meshach, Abednego nih cun an i thim. Siangpahrang bawipa, na sermi milem cu kan bia lai lo kannih cu. A kan khamh zongah a kan khamh lo zongah kan biak ko lai. Cun Joshua zong nih khan kei le ka chungkhar cu a nungmi Pathian lawng kan biak ko lai tiin an i thim. Cu tikah Shadrach, Meshach, Abednego an lungput a ummi Pathian an lung a ummi kha Pathian nih fiang tein theih tikah aw keimah nih ka khamh hna lawngah biak an i timh si loin keimah nih ka khamh hna caah biak an ka timh lawng kha si loin keimah nih ka khamh hna lo hna ah pei keimah hi an ka ṭanh ko cu an ka biak ko cu ti kha fiang tein a theih tikah meiphu chungah an vun paih hna. Meiphu kha let sarih in alh ding ah khan nawl an vun pek i an vun tuah i a paihtu minung hna hmanh kha ralkap pawl hmanh kha mei nih em hna i an thi ti kha kan hmuh. Sihmanhsehlaw Shadrach, Meshach, Abednego cu meiphu chung an phan tikah meiphu chungah an thi lo. Mei nih a kang hna lo. Baibal nih a ṭial ning ahcun meikhu rim hrimhrim an nam lo ti si. Hri in an ṭem hna i an paih hna, sihmanhsehlaw an ṭemnak hri tu kha mei nih a kang rua, meiphu chungah an i chawk ti. Meiphu chung hmanh ah khan zeidah an hmuh rih tiah cun Pathian Fapa a ti. Pathian Fapa cu ahodah a si? Jesuh Khrih si. Jesuh Khrih nih khan a umpi hna ti kha kan vun hmuhmi a si. Dawtmi zumtu unau hna, zei bantuk dirhmun kan phan zongah, zei bantuk a harmi dirhmun kan phan zongah, a nungmi Pathian lawng kan biak ko lai timi lungput kha kan lung chungah biatak tein um si ahcun meisa bantuk in a linmi dirhmun kan phan ko zongah muihnak chung kan phan ko hmanh ah Jesuh Khrih cu kan lai ah khua a sa ko lai. A kan umpi hrimhrim lai. Amah nih ṭuanvo a kan lak hrimhrim lai. A kan zoh sawh hrimhrim lai lo ti tuzan lei ah hin vun langhter ka duhmi a si. A herh ahcun a kan khamh lai. Ahi ahcun harnak chung zong kan phan ko lai. Sihmanhsehlaw harnak kan phan hmanh ah khan Pathian lawng hi ka biak taktak ko lai. Pathian lawng hi kaa lawmh ko lai. Pathian lawng hi kaa pawlkomh ko lai. Pathian lawng hi khua ka sa ko lai. Lungput kan ngeih si ahcun Pathian um sawsawh kho lai lo. Cucaah cun dawtmi zumtu unau hna, Shadrach, Meshach, Abednego bantukin Pathian hi hruh panh in panh hna usih. A zei khom a zei khom zei khom si hmanh ah Pathian i tlaih ko hna usih ti hi sawm kan duh hna. Dawtmi zumtu unau hna, nihin hi nangmah na ruangah na chungkhar thluachuah an co khawh, an him khawh cu. Nangmah pakhat te na ruangah hin na fellowship kan fellowship pi hi him khawh si cu. Nangmah pakhat te na ruangah hin Malaysia ummi Laimi dihlak him khawh si cu. Zeidah biapi tuk? Pathian sinah kan au biapi tuk. Pathian sinah tisa kan ngeih biapi tuk. Pathian kan ṭih biapi tuk. Pathian he kan i komh biapi tuk. Pathian bia ning in khua kan sa biapi tuk hringhran. Nain nangmah na daithlang i nangmah Pathian na ṭih lo ruangah khan na chungkhar him lo in um kho men cu. Baibal chungah Akhan. Akhan cu ningcang loin a um tikah Pathian nih a duh lomi thil a tuah tikah a hnuah zei phan amah le chungkhar cu thihnak an phan ti kha kan hmuh a si. Cucaah cun nangmah Pathian ṭih loin khua na sa si ahcun nangmah le na chungkhar him loin um khawh men si. Akhan a nun he aa ralkah in Noah Noah cu Pathian a ṭih. Pathian a ṭih lawng si loin Pathian nih tuah a fialmi vialte Pathian bia ning tein a tuah. Pathian bia kha a zul i Pathian nih fial ning tein thil a tuah, a um, a ṭhut tikah amah lawng him si loin amah le a chungkhar dihlak an him. Pathian thluachuah an co ti kha kan hmuhmi si. Cucaah cun dawtmi zumtu unau hna, nihin caan ah hin virus a thiannak caah thla kan cam a hmaan a si. Virus a thiannak caah thla kan cam ko lai. Cu nakin a biapi deuhmi cu Pathian nih hin virus ah hin a buai lo cu. Virus hi Pathian nih seh sami zong si lo. Nihin caan ah Pathian nih a buaipi deuhmi le Pathian nih a seh sami cu zeidah a si ti cun nangmah na nun kha si. Nangmah na nun kha si. Cucaah cun nangmah tu kha Pathian duhning in Bawipa Pathian nangmah duhning in ka nung cang lai timi biachahnak he Pathian sinah thla cam hmanh. Pathian sinah khan Pathian Bawipa nihin thawk in ka lungthin dihlak in kan biak taktak cang lai. Biakinn kan kal khawh lo hmanh ah Daniel bantukin mah le umnak tein Pathian biak taktak khawh a si. Kan biak taktak cang lai tiin Pathian sinah thla cam hmanh. Pathian sinah khan Bawipa nangmah hi kan ṭih taktak cang lai tiin biachahnak he Pathian sinah thla cam hmanh. Pathian Bawipa nangmah he kaa kom lai i na bia he kaa kom cang lai. Na bia ah khua ka sa lai. Nangmah he kaa hawikomh peng lai tiin Pathian sinah thla cam hmanh. Biachahnak nganpi ngeih hmanh. Cutin biachahnak nganpi na ngei Pathian sinah thla na cam i Pathian na panh si ahcun virus hi thiang cang law Bawipa thianter cang law tin na ti lo hmanh ah khan nangmah cutin Pathian lei ah pum naa penak kha Pathian nih a theih lai i nangmah le na chungkhar le na miphun le na fellowship le na pawngkam vialte kha Pathian nih him tein chiah ko lai. Pathian nih himnak he khan zohkhenh ko lai. Pathian nih virus pi zong kha a thianter ko lai. A pakhatnak ah Pathian nih a zohmi cu virus pi kha a si lo. Pathian nih a buaipimi hi virus ṭukṭak ah khan si lo. Pathian nih a buaipimi hi zeidah a si ti cun nangmah na nun te kha si. A ka panh maw ti kha si. Pathian nih a duh bikmi a zoh pengmi cu nangmah le keimah kan nun nih hin Pathian hi a duh taktak maw? Pathian hi a panh taktak maw? Pathian hi a bia taktak maw? Pathian hi a ṭih taktak maw? Pathian he aa kom taktak maw? Pathian bia he khua kan sa taktak maw? Ka vialte kha Pathian nih duhmi si. Cutin kan um si ahcun Pathian nih him tein lam a kan hruai ko lai. Pathian nih khua a kan sakpi ko lai ti te kha thazaang pek in ka chim khawh tawk siseh law Pathian sinah thlacamnak kan ngei lai.